Akt trzeci. Osoby. Balladyna, Kirkor, Kostryn, wdowa, sługa, pustelnik, Filon, chochlik, skierka, grabiec, goplana, gralon. Scena druga. Sala pyszna w zamku Kirkora. Balladyna wchodzi zamyślona w bogatej szacie, z wstążką czarną na czole. Więc mam już wszystko, wszystko. Teraz trzeba używać pańskich, uczyć się uśmiechów i być jak ludzie, którym spadło z nieba ogromne szczęście. Wszakże tylu ludzi większych się nad mój dopuścili grzechów i żyją. Rankiem głos sumienia nudzi, nad wieczorami dręczy i przeraża, a nocą ze snu okropnego budzi. O, gdyby nie to! Cicho. Mur powtarza. O, gdyby nie to! Wchodzi Kirkor zbrojny z rycerstwem. Moja młoda żono, jakże ci w moim zamczysku? Spokojnie. Wchodzi von Kostryn. Rycerze zbrojni czekają przed bramą. Grabio, dlaczego tak rano i zbrojnie? Kochanie moje, odjeżdżam. Gdzie? Droga, przyszedłem święcie dać cel wyprawy. Odjeżdżam? Ach, ja nieszczęsna. Na Boga nie płacz, najmilsza, bo ci będzie łzawy głos odpowiadał nierycerskim echem. Ani mnie trzymaj przymileń uśmiechem, bo moje oczy olśnione po słońcu drogi nie znajdą. Niech pierś uniesiona ciężkim westchnieniem skrągłego robrońcu czarów nie rzuca. Niech twoje ramiona wiszą ku ziemi jak uwiędłe bluszcze. Gdzie jedziesz, mężu? Ja ciebie nie puszczę. Dlaczego jedziesz? Czyś poprzysiągł komu? Sobie przysiągłem. Bogdaj ogień gromu Bóg rzucał tobie przed konia podkową. Może piorunem twój koń przerażony, piorunem w bramę powróci zamkową. Więc ty na długo chcesz zaniechać żony? Za 3 dni wrócę. Czyś ty kiedy liczył? Ile w dniu godzin? Ile chwil w godzinach? Niechaj wie człowiek, że mu Bóg pożyczył życia na krótko. Niechaj odda w czynach, co winien Bogu. Lecz ty winien żonie pozostać z żoną. Nic mnie nie zatrzyma. Muszę odjechać. Daj mi białe skronie. Kirkor całuje balladynę w czoło. Przed ludzi okiem ty wiesz, że prawdziwe pocałowania dają się oczyma, a biedne usta, tak jak opierzchliwe jaskółki, muszą w lot z białego kwiatka chwytać miodową pocałunku muszkę. Bądź zdrowa, żono. Gdzie jest nasza matka? Może śpi jeszcze? Pożegnaj staruszkę. Nie mogę czekać. W skarbcu masz pieniążki. W skarbcu masz pieniążki, szafun i baw się. Daj mi czoło białe. Jeszcze raz, żono. Nie lubię tej wstążki. Czoło należy do mnie, czoło całe. Rozwiąż tę wstążkę. Mężu uczyniłam ślub. Ślub po siostrze. Lecz gdy powrócę, to wiedz się z Bogiem. Ale mi się wyłam z takiego ślubu. Tak? Bo się pokłócę z tobą, kochanko. I to nie na żarty. Bądź zdrowa, chamy na koń, niech warty czuwają w zamku. Wspominaj mnie. Odchodzi Kirkor i wszyscy prócz balladyny. Mężu, odjechał. Po co? Gdzie? Sumienia wężu, ty mi powiadasz. Oto mąż odjechał szukać Aliny. Ona w grobie. W grobie? Lecz jeśli znajdzie grób? Się uśmiechał, jakby chciał mówić, przywiozę ją tobie, a zdejmiesz wstążkę. Jak przywiozę. Von Kostryn wchodzi. Pani, hrabia zaklina, abyś mu przez okno posłała uśmiech. Balladyna staje w oknie i uśmiecha się. Kostryn na stronie. Mężowie żegnani żon uśmiechami, sami we łzach mokną. Pojechał. Do Kostryna. Ktoś ty, rycerzu? Dowódca warty zamkowej. Nagrodzę ci hojnie czujność i wierność. Nie potrzeba bodźca temu, kto służy rycersko i zbrojnie tobie, grafini. Otośmy dostali zamkowi temu obronę tajemną. Ach, my oboje będziemy czuwali. Ja nad aniołem, ty anioł nade mną. Jak się nazywasz? Von Kostryn. Nie z Lachów? Z niemieckich książąt rodzę się. Wygnany? Jak biedny ptaszek spod płonących dachów w lot się puściłem. Dziś obcy, nieznany własnej ojczyźnie, sługa w obcym kraju. Niech to nie będzie moim potępieniem. Ty także obca. Co? Ty jesteś z raju. Kostryn odchodzi. Jak ja się prędko poznałam spojrzenia z tym cudzoziemcem. Jak mu nic niewinna. Szukam okiem przerażonym w tłumie kogoś. Wierzyłam, że tu być powinna bratnia mi dusza. Dusza moja z moją zacząć. Jak? Spojrzeć, jeżeli zrozumie, przemówić. Dziwnie, że się ludzie boją ludzi jak Boga i więcej niż Boga. Będę odważną z ludźmi. Wchodzi wdowa w świątecznym ubiorze. Córko droga, co to się stało? Królewic odjechał? Cóż stąd? Nazajutrz po ślubie zaniechał żoneczki młodej? Czyś go zagniewała? To by źle było. Jakże ty dziś spała, gołąbko moja? Wszak mówią, że trzeba pamiętać zawsze sen na nowym łożu. Otóż ja śniłam, że do mnie aż z nieba przyszła Alina, ot tak, niby w morzu płynąc w obłoczkach. I rzekła... Różaniec mów lepiej, matko. Czy ty chcesz kaganiec włożyć na usta matce? Matko stara, zamek nie chata, tu zatrudnień chmara, tu nie snów słuchać. Wchodzi sługa. Jakaś tam hołota stoi przed bramą i wykrzyka hardą, aby ją puścić przed zamkowe wrota, a straż złożoną na krzyż halabardą zamknęła bramę. Ta chłopianka stara z drabiniastego woza bez ustanku krzyczy żołnierzom. Powiedz, mój kochanku, matce Kirkora żony, że Barbara, jej przyjaciółka, zjeżdża w odwiedziny. To moja kuma, jakie tam nowiny? Odprawić ten wóz. Balladyno. Matko, czy ci się sprzykrzył zamek? Dobra droga, możesz odjechać z tą starą. Co? Klatką? Tym drabiniastym wozem? A na Boga, córko, co mówisz? Oj, to żarty, żarty. Każ, matko, wóz ten wyprawić. Wyprawcie. Powiedzcie, że śpię. A jeśli uparty wóz nie objedzie, rozumiecie, warty czuwają w zamku. Tylko nie nabawcie biedy, to stara. Sługa odchodzi. Prawda, córko moja, gdyby przyjmować, to by tu jak z roja sypało chłopstwo. Niechaj nas kochają z daleka, prawda? Córki rozum mają, ty nie głupiutka. Kiedy zaczniesz prawić, to księdza nawet nie zrozumie głowa. Moja córuniu, każdy przecie sprawić sukienkę matce, bo już ta cycowa ma blade kwiatki. A jak tu kobiecie w szarak się ubrać? Córko, moje życie... Jutro, matko, przypomnij, a tobie, starej kobiecie, lepiej nie wychodzić z ciepłej komnaty. Ach, nudno jak w grobie tak samej siedzieć. Czy ty chcesz zagrodzić zamek matuli? Nie, nie. Balladyna, kocham ją, prawda, córko? A malina na twoim czole? Ta plama, o, pokaż, czy boli ciebie? Ty nigdy nie kwokasz, kurko, choć boli. A to może boli? Dosyć już, matko. Woda spod topoli obmyć nie mogła. O, córko kochana, to jakaś dziwna i okropna rana. Bladniesz, by o niej wspomnieć. Więc dlaczego wspominasz, matko? To z serca dobrego, z dobrego serca. Wierzę, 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 matko, idź teraz do siebie na wieżę. Do mojej ciupy? Tam ci iść, jeść przyniosą i pić przyniosą. I pić jak ptaszkowi? Idź, matko. To już z moją siwą kosą będę się bawić. Tylko służalcowi każ mi jeść przynieść. Nie zapomnij. Wdowa odchodzi. Piekło, mieszam się, blednę, jak ja się kiedyś zdradzę przed matką. Mężem wszystko się urzekło na moją zgubę. Ludzie jako szpaki uczone mowy. Przez okropną władzę sprawiedliwości, nie myśląc o mowie, tak mówią, jakoby tajnymi szlaki dążyli ciągle w głąb serca. Surowie kładą sędziego pytanie, czyś winna? Krętymi słowy, matka, mąż obojem i mąż i matka, ta kobieta gminna. Trzeba ją kochać, to matka. Wchodzi Kostryn. Pokoje kazałem suto ostawić złotogłowy, dziś dzień poślubny, dziś na dwór zamkowy zjadą się liczne panny i rycerze, wasale twoi. Trzeba zamknąć wieżę, gdzie mieszka moja mamka. Ona chora, snu potrzebuje. Jak to? Ta potwora mlekiem poiła twoje usta śliczne? Ach nie, to chyba bogini niebieska, co na błękity lała drogi mleczne tak, że się każda białych piersi łezka w gwiazdę mieniła. I dziś ludziom płonie, ta sama chyba na śnieżystym łonie ukołysała ciebie. Mój rycerzu, złote masz usta. Ty, diamentowe serce, kazałem na gopła po brzeżu zapalić smolne beczki i ogniowe słupy. Do ognia weselnego lecą weseli goście. Czy pochwalasz pani? Czyń jak przystoi. Wieże się oświecą jasnym kagańcem i tylko wybrani goście do zamku mają być przyjęci. Właśnie dziś jakiś prostak bez pamięci wdzierał się tutaj, kazałem go psami poszczwać za wrota. Śmiałek nad śmiałkami psom odszczekiwał ciągle, że znał ciebie, a w takich ustach to bluźnierstwo srogie. Któż by to mógł być? Ktoś z tych, co po chlebie pańskim się włóczą i szare ubogie łatają nitką wyskubaną z płaszcza panów. Gdy nadto blisko przypuszczają taką hołotę, wyszczekana paszcza. O, ty go nie znasz, twe usta nie mają zgłosek na takie imię. Jakiś gbura. Grabiec? Co, grabiec? Tego chłopstwa chmura, to jak szarańcza. Przebacz im, grafini. Królowa kwiatów na próżno obwini chłopianków ulów, że koło niej brzęczą. Albo się obwiń niewidzialną tęczą przed ludzkim okiem, albo znoś cierpliwie nasze wejrzenia. O, ty syn książęcy, mieszasz się próżno z tymi, co na niwie wiejskiej wyrośli. Z tysiąca tysięcy możesz być pierwszym, byleś tajemnicy umiał dochować. Kostryn przyklęka i całuje kraj szaty Balladyny. Chodźmy do skarbnicy zaczerpnąć nieco złota, aby godnie gości przyjmować. Poniosę pochodnie. Kostryn poprzedza z pochodniami Balladynę. Wychodzą. Scena trzecia. Las przed chatą pustelnika. Kirkor zbrojny. Pustelnik z koroną w ręku. Korze, oto złocista korona, więc może kiedyś za twoją pomocą wróci na gnezno i niezakrwawiona błyśnie ludowi. Widzisz, jak ją złocą promienie słońca. Dobra wróżba. Boże, świeć naszej sprawie. Dam ci jedną radę. Młodziutką żonę pojąłeś, Kirkorze. Pełna prostoty. W ten czas w kobiecie całą ufność kładę. Jeżeli wolna od wad matki Ewy, doświadcz ją. Poszlij zapieczętowaną skrzynię małżonce i srogimi gniewy zagroź, że jeśli znajdziesz rozłamaną pieczęć małżeńską. Pustelnik wnosi żelazną skrzynkę. Dobrze, niech tak będzie. To moja pieczęć. 2 złote żołędzie w paszczy dzikowej. Pójdź sam, wierny sługo. Wchodzi sługa. Zanieś to żonie, a jakkolwiek długo będę się bawił, niechaj nie otwiera, bo ja tak każę. Sługa odchodzi. Ona taka szczera. Ach, ty mi szczęścia pokazałeś drogę. Czynami tylko zawdzięczyć ci mogę. Żegnaj mi, starcze. Królem cię powitam. Na twoim czole już zwycięstwo odczytam. Na konie, rycerze. Odchodzi Kirkor. Słychać tętent oddalających się koni. Czemu się ten rycerz 20 laty pierwej nie urodzi? Byłem na tronie. To kraj cały płodził same poczwary, jak niezdatny cnycerz, który w kamieniach szuka ludzkiej twarzy i czyni ludziom podobne kamienie, ale bez duszy. Czyżliż przyrodzenie nim stworzy, długo o stworzeniu marzy, długo próbuje, naprzód tworząc karcze, a potem ludzi jak Kirkor. Wchodzi Filon, fantastycznie ubrany. O starcze, gdzie jest kochanka moja? Nie ożyła. Ach, to mi pokaż, gdzie leży mogiła serca mojego. Niechaj widzę, jakie kwiaty wyrosły z posianej nadziei. Blade być muszą. O wieczna włócznico, czemu bezczynny błodzisz w leśnej kniei? Biegnij z Kirkorem, twoje złote włosy odziej żelazną rycerza przyłbicą i na tę szalę, która ludzkie losy waży na ziemi, rzuć ziarnko makowe twojego życia. Może los przeważy. Gdzie jej mogiła? Gdzie? Gliny surowe pierś już wyjadły, a po białej twarzy robactwo łazi. O nie! Ona w ziemi jako rzek nimfa na glinianym dzbanku dłonią oparta, dzban malinowymi leje gwiazdami i w różowym wianku trzyma zaklętą na malin ruczajek, białą jej postać. Zbudzić się nie może. Oczki aż listkiem niezapominajek z grobu wyrosną. W rubinowe zorze mogiły patrzą gwiazdami błękitu. W grobie się błyszczy. W grobie tyle świtu, co nad kołyską marzeń. A cień blady nieraz tam błądzi, gdzie zwieszczone smutnie nad grobowcami brzozy, jako lutnie, od słowikowej trącane gromady płaczą i szumią listkowymi struny. Nieraz ją srebrne uplączą piołuny, nieraz rozkwitły zatrzyma bławatek, nieraz jak dziecko staje i westchnieniem zdmucha cykori opuszczony kwiatek. Ciało jej leży pod zimnym kamieniem. Duch na promykach księżycowych pływa i nieraz płocho te listki obrywa. Co każdym listkiem liczą szczęścia chwile. Ach, powiedz starcze, więc ludzie w mogile marzą o szczęściu? Umrzyj, to się dowiesz, a jeśli wyjdziesz z grobu, to opowiesz o tych marzeniach sumieniom zbrodniarzy, a może będą spali cicho w łożu. Pójdę i stanę na leśnym rozdrożu. Jeżeli jaka jaszczurka zielona pobiegnie w prawo, to się w grobie marzy. Jeśli na lewo, to człowiek. Nic, kona i nie śni. Filon odchodzi. Ile rodzajów nędzarzy na biednym świecie, ziemia ta szalona, matka szalonych. Któż to znowu? Wbiega Balladyna. Kto ty? Pani z bliskiego zamku. Czego żądasz? Wiem, że znasz ziółek lekarskie przymioty, że leczysz rany. Zdrowo mi wyglądasz. Pokaż zranione miejsce. Starcze! Lekarz powinien widzieć. Czy ty mi przyrzekasz wyleczyć? Pokaż te rany. Na czole, patrz. Ha! Co? Niby miesiąc w mglistym kole krwi, twoja rana, czerwona i sina. Powiedz mi, jaka straszna wina przyczyną? Żadna. Lekarz musi wiedzieć, wprzód nim wyleczy. Czerwona malina splamiła mi czoło. Musisz mi powiedzieć, kiedy to było? Wczoraj. Wczoraj rano? Tak. Daj mi ręką posłuchać uderzeń twojego serca. Czy pod zapłakaną wierzbą nie rosły maliny? Mów śmiało. Żądam od ciebie spowiedniczych zwierzeń. Czy ta malina była kiedyś białą, a tyś ją może sama zczerniła? Przyłóż do serca tę, co cię zraniła, malinę. Pustelnik odpycha Balladynę. Biada tobie, serce twoje wydało. Starcze! Tyś siostrę zabiła. Nie, nie, masz złoto, jeszcze tyle troje. Przyniosę. Słuchaj, za co płacisz? Nie wiem. Ta rana ciebie piekielnym zażywiem pali, ha? Pali? I spałaś dzisiaj? Spałam. Tą raną? Starcze, ja nic nie wyznałam. Nic, o przeklęta. A coś, za coś płaciła? Za twoje leki. Bogdaj rana gniła, aż ciebie śmierć na całą twarz padną, a moje ziółka piekłu nie ukradną żadnego bólu. Starcze, biada tobie. Co, ty mi grozisz? Kiedy ja chorobie obmyślam leki? Czary piekieł trudzę, aby tę ranę zmazać z twego czoła? Chcesz? Siostrę twoją umarłą obudzę. Obudzisz? Siostra niechaj siostry zawoła. Umarła wstanie i tę ranę zmarzę. Chcesz? Gdybym miała 3 wybladłe twarze, na każdej twarzy 3 stroniejsze plamy, wolę je nosić aż do Boga sądu, niż... Milcz, zbrodniarko, teraz my się znamy do głębi serca, niechaj z tego trądu lęgną się w mózgu gryzące robaki, w sumieniu węże. Niech kąsają wiecznie, aż umrzesz wewnątrz, a zgniłymi znaki okryta, chodzić będziesz jako żywe. Trupy, precz, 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 ty musisz koniecznie czekać, co Boga sądy sprawiedliwe uczynią z tobą. A coś okropnego Bóg już przeznaczył, może jutro spełni, może odmówi chleba powszedniego, może ci włosy kołdunami zbełni, może zabije niewyspowiadaną ogniem niebieskim. Biada, jutro rano na murach zamku ujrzysz Boga palec. Ty jesteś jako zjadliwy padalec, a jeszcze gorszą plamę masz wyrytą na swoim sercu niż na twoim czole. Co, czyś ty martwa? Obudź się, kobieto, obudź się, słuchaj. Co to? Ha, wyrzekłaś, że siostra moja zbudzi się? Ja wolę umrzeć. Dlaczego ty się, starczy, wściekłeś? Biada ci, biada! Balladyna ucieka. Smutnej lasów ciszy, zbrodnia jak dzięcioł w drzewa bije suche, a cięcia noża daje tylko głuche echo jak topór kata, kiedy rąbie głowy na pniaku. Bóg to wszystko słyszy, wszystko zamyka w tej okropnej trąbie, co kiedyś będzie na sąd ludzi wołać. Słychać śmiech w lesie. Wszelki duch, w lesie śmieją się szatani. Wiedźma goplańska z diablików orszakiem śmieszy ponure dęby, z płaczących brzus się naigrawa. Słychać odgłos łowów i psów łajanie. To łowiec umarły, mglistymi psami mgliste pędzi tury, błyskawicowym wichrem oślepiony. Pójdę i łowy przeżegnam, niech giną na wieki wieków, lecz to nie rozsądek, sąsiedztwo diabłów mienić w nieprzyjaciół. Słychać dzwony podziemne. Cóż to? Zalane przed wiekami miasta wołają z gopła do Boga o litość, płaczem wieżowym. Może jakiś krzyżyk wieży sodomskiej między liniami widać na fali. Pójdę, nie wytrzymam. Pójdę przeżegnać miasto potępione. Może spokojnie, pod modlitwą starca, snem cichym zaśnie w pogrobowej fali, jak potępiony człowiek, za którego dzieci się modli. Scena czwarta. Las jak poprzednio. Skierka i chochlik. Poleciał. Głupi jak wrona. Skierka bierze porzuconą na kamieniu koronę. Patrz, oto starca korona. Niechaj na włosach goplany od księżycowych promyków błyska jak wianek ogników związany włosem i wlany w gniazdeczko złotych warkoczy. Patrz, nasza pani tu kroczy. Wchodzi Grabiec i Goplana. Moja najmilsza wiedźmo, deszczowa panienko, tobie jezioro łożem, a chmura sukienką. Gdy po lesie przechodzisz, każdy kwiat i drzewo wołać by cię powinien, choć panno ulewą. Oraczowi by ciebie mieć nad suchą niwą, a gdybym ja był kwiatkiem, gorczycą, pokrzywą albo rumiankiem, tęczas wieczną tobie miłość przysiągłbym i w małżeńską wstąpił zażyłość. Ale ja na nieszczęście nie kwiat, ani ziele. Człowiek mięsny, panienko, a moje piszczele skórę wychudłą podrą jak ostre nożyce. Jeśli ja mgłą napoję, gwiazdami nasycę, więc kłaniam uniżenie. O, biada mi, biada. Dziś moja róża na pieńku opada. Dziś jakiś rybak zatruł złotą stynkę, pieszczotę moją. Dziś miłą ptaszynkę, co mi śpiewała nocą nad jeziorem, na srebrnej brzozie. Chłop zabił toporem i drzewo zrąbał. Dziś mnie sowito wierzbami pod zamczyskiem Kirkora obito. To prawdziwe nieszczęście, plecy świerzbą. Ale skoro w tym zamku biją, a karmią wspaniale, gdy w odkręconych dzióbków urynien w rynsztoki płynie jasna gorzałka, więc każą wyroki, abym przystał na służbę do kuchni Kirkora. Co? Zawsze do niej, do niej. Jeszcze wczoraj widziałaś serce tej kobiety. Miły, czego zażądasz? Władzy, bogactw, siły, zmienionej twarzy, chociażby kamyka. Co sprawia cudem, że przed ludźmi znika człowiek jak widmo rozpłynione we śnie. Wszystko mieć będziesz, jakże mi boleśnie czarami twoje zakupować serce. Chcesz li mieć owe skrzydlate kobierce, co noszą ludzi, gdzie myślą zażądać? O miły, powiedz, czy pragniesz wyglądać jak ów rycerz zjawiony na chmurze, szyką lechitów, w złocie i lazurze od stóp do głów? Więc od stóp do głowy miło by mi wyglądać jako król dzwonkowy. W koronie, z jabłkiem w lewej, z berłem na prawicy. Jak się teraz wywikła wiedźma z obietnicy? Niech na mam berło, koronę, płaszcz, złote trzewiki od stopy aż do głowy, jak pan król. Diabliki, lećcie u zorzy, prosić purpury, pereł u róży, szafiru u chmury, u nieba błękitu, a złota u świtu. A może gdzie zawieszona na niebie tęczowa nić, to tęczę wziąć nawrzeciona i wić, i wić, i wić. Odbiegają skierka i chochlik. Goplana do grabka. O jakiej zamarzysz postaci zakreślone w czarówkole, taką moc Goplany da ci postać, szaty, role, dole. W mojej myśli dzwonkowe szastają się króle. Goplana zakreśla koło. Stój cicho, nie wychodź z koła. Słyszysz, jak szumi puszcza wesoła, jak w gałązkach sosen leszczyny zlatują na dół śpiewne ptaszyny. Złociste wilgi, gile, słowiki. Z nimi ciekawe słońca promyki spływają do nas przez listki drzewce. Ale się wkrótce niebo zachmurzy, we mgle przelecą złote miesiące i gwiazdy blade, jak tuman burzy, z błyskawicami. Skierka i chochlik niosą szaty i koronę. Wszystko gotowe? Grabiec poziewa. A, dobry dzień, a piękna pogoda. Co to? Włosy na brodzie? Diabła. Siwa broda. Co to znaczy? Co znowu przywiężgnęły piesy? Jaki płaszcz, jakie dziwne na piersiach floresy. Śniło mi się. Dalej Bóg nie wiem, co się śniło. Karczma podobno. Piwo z beczek się toczyło. I był potop. W potopie pływałem jak ryba. Sztuczka diabla. Zrobili ze mnie wieloryba. Lewiatana w złocistym płaszczu z brodą siwą. Ha! Chodź tu, wiedźmo. Moje szklane dziwo, powiedz, kto mnie tak złotem i brodą ozdobił. Powiedz, co się zrobiło ze mnie. Król się zrobił. Więc niech się nie odrabia to, co już zrobione. Sięgnęła ręka głowy, znalazła koronę. Cudy. Nosisz prawdziwą koronę popielów. Widzę, że służy ludziom do tych samych celów, co czapka kryje uszy. A to? Berło twoje. Jak zechcesz, miły węgorzu. Ja sobie uroję, że to berło. Niech oko rozumowi sprzyja i powie, że to berło. Skąd wy tego kija wzięli, diabliki moje? Gdy cię grabkiem zwano... Nie mów mi o tym grabku. Gdyś był wczoraj rano obywatelem lasu, wierzbąc, królą drzewa, Filon ułamał gałąź. I ta ręka lewa nosi tę samą koronę, którą ja porastał. I ta korona jest berłem. Ha! To będę szastał tym berłem po grzbiecinach. Ak wielka mi szkoda, że się do nieba dostał ojciec Golibroda, wraz by oszalał długie kędziory na brodzie. Moja wiedźmo, co chodzisz jak święta po wodzie, nie możesz ty mnie z łaski swojej brody zbawić? Nie? Basta, jaki bal, wiesz, potrafi się wsławić na tej królewskiej koronie. Ha, a jeszcze warto dać mi jabłko do ręki, a z dzwonkową kartą będę chodził po świecie jako ze zwierciadłem. Na jabłko królewskie skradłem chłopakom z pobliskiego sioła bańkę z mydła. A dookoła tak piekło słońce, że z głową i z nogami w kryształową siadłem kulkę. Lecę, lecę, w tym banieczka moja złota na błękitnej siadła rzece. I konik polny, nie cnota. Kiedy pod tęczowym szkiełkiem usnąłem spokojnie w łódce, zbił ją gazowym skrzydełkiem i uciekł. A ja, rozespan, na niebieskiej niezawódce ocknąłem się. Diabliku, to znaczy, że jeść pan głupi jak but, bo jabłko, choćby jabłko królewskie, to jabłko, nie zaś żadne migdały niebieskie. Chochlik daje mu jabłko. Dzięki składam wasześci. Dobre. A czy winne? Kosztuje. Więc mam wszystko, co król ma. A gdzie gminne szołdry, poddani moi, którym panuję? Wszystko na tej ziemi moją władzę czuje. Ptaszyny, drzewa, rosy, tęcze, każdy kwiatek jest twoim. Trzeba zatem nałożyć podatek. Słuchajcie mnie, a kodeks niech będzie wykuty w spróchniałej jakiejś wierzbie. Odtąd brać w rekruty i żubry, i zające, i dziki, i łosie. Kwiaty, jeżeli zechcą kąpać listki w rosie, niech płacą, rosę puszczam w odkupy Żydowi. Niech mi wódką zapłaci. Każdemu szpakowi kazać nie myśleć w ten czas, kiedy będzie gadał, zabronić, aby sejmik jaskółczy usiadał na trzcinach i o sprawie politycznej sądził, wróblów sejmy rozgonić, ja sam będę rządził. I wieszał i nagradzał, jaskółką na drogę dawać paszporta, takich opisywać nogę, dziób, ogonek i skrzydła i rodzime znaki. Odtąd nie będą dzieci swych posyłać ptaki do niemieckich zakładów, gdzie uczą papugi. Wyjęte stroki, które oddają usługi ważne mowie ojczystej, cudzych stron osoby, jak to kanarki, śledzić. Na obce wyroby nakładam cło, od łokcia tęczy wyrobionej w kraju słońca, księżyca, białej lub czerwonej albo fioletowej, byleby jedwabnej, płacić po 3 złotniki, a od sztuki szwabnej płótna z białych pajęczyn. O czym gadasz, drogi? Króluje, króluje, skarb łatam ubogi. Róża płaci od pączka, od kalin kalina, od każdego orzecha zapłaci leszczyna. Czy to pusty, czy pełny. Mak? Od ziarek maku, nie od makówek. Głowa na mnie nie dla znaku. Zostawiam ci chochlika, skierkę, niechaj służą. Niechaj zrywają kwiaty, a strzęsioną różą osypią, kiedy zaśniesz. Bądź zdrów. Do wieczora będę ciebie czekała nad brzegiem jeziora i płacząc piosenkę płaczu wabiła słowika. Odchodzi Goplana. Aż mi lżej, że ta rybia galareta znikła. Hej, poddani! Grabiec do chochlika. Ty jesteś królewskim ministrem? Boś głupi. Grabiec do skierki. A ty drugi diable z oczkiem bystrem, własnym. Śmiesz mnie, łajdaku, aż z radości pęknę. Ministrze, gdzie mój powóz? 4 konie piękne, czarne, księżycowymi wierzgają podkowy i wóz na ciebie czeka, mefistofelowy, ale nie mów Goplanie. Dlaczego? Bo ona nie chce pożyczać z piekła. Szalona, szalona. Jeśli diabeł pożycza, to bierz, bo takie wozy oszczędzają ci butów. Grabiec do skierki. Ty będziesz już z kozy, minister z Forysia. Teraz jechać pora. I król jedzie. Na ucztę ślubną do Kirkora. Odchodzą wszyscy. Scena 5. Sala w zamku Kirkora. Kostryn. Za pustelnika celą drzewami ukryty słyszałem tajemniczą spowiedź tej kobiety. O szczęście! Teraz panem złotej tajemnicy mógłbym ją z pałacowej rozkrzyczeć wieżycy, albo mojemu panu wiernie opowiedzieć, albo okropną powieść wyrazami cedzić jako piasek plepsydry. Pani trwożne ucho, aż zobaczą skarbnicę tego zamku suchą jako czoło Araratu. Wraca Balladyna. Mogę mieć ją i skarby. Szczęśliwa godzina. Kostryn staje na stronie. Balladyna wchodzi głęboko zamyślona. O wszystkim wie ten stary człowiek. Powie drzewom, drzewa będą rozmawiać o tym w głuche noce, aż straszna wieść urośnie. O, biednaż wymyśli, jak dzieci nierozumne, się lękacie. Ten starzec słowa moje łączy, składa, zbiera i mówi. Być nie może, ta kobieta młoda nie zabiła. A jeśli wie, jeżeli pewny, a któż w taką rzecz może uwierzyć, jak w pacierz? A jeśli uwierzył, jeśli przechodniowi zbłąkanemu opowie straszną zbrodnię pani, nim wymówi nazwisko, zlęknie się jak prostak zemsty możnego pana. A może, jeżeli dobre ma serce starzec, Na końcu języka znajdzie litośną radę. Na co ludziom szkodzić? A może już zapomniał? A ja nierozsądna myślę, o czym ten starzec myśleć już poprzestał. I czymże ja jestem, aby mną się ludzie zajmowali, śledzili, chcieli gubić? Piekło, tysiącem słów nie mogę zgubić tego słowa. On wie. Na cóżem poszła do tego człowieka, straciłam się, szatańska ręka mnie zwiodła. I pomyśleć, że gdyby nie te odwiedziny, starzec byłby jak owe ludzie, miliony, których nigdy na świecie nie spotkałam. Myśleć, że ta sama godzina trwożnych myśli pełna byłaby jak wczorajsze godziny i może spokojniejsza. Bo wszakże wiele by się strachu przez jeden dzień zatarło tajemniczą ciszą. Teraz wszystko na nowo odradza się z twarzą okropniejszą. Zazdroszczę tej, co dzisiaj rano mną była. Kostryn zbliża się. Pani, od grafa przysłany z darami goniec, na rozkazy czeka. Dary od męża? Zawołaj człowieka, niechaj je tu złoży. Stój! Czy tobie znany ów żebrak, który mieszka w lesie? Stary? Pustelnik? Nie wiem, czemu się nawinął na myśl, gdzie goniec z przysłanymi dary, zapewne drogie. Graf pan zawsze słynął szczodrobliwością i był na kształt słońca, co wszędy żywe rozsypuje blaski. Ciekawa jestem nowej męża łaski. Zawołaj zaraz, zawołaj tu gońca. Kostryn odchodzi. Gdyby te dary, gdy nie przerażona myśl. Na co, żeby było pytać się Kostryna o tego starca? Wchodzi Kostryn i Gralon. Przeze mnie, Gralona, Kirkor pozdrawia. Zdrów? Zdrów jak malina. Czy może ci kazał taką osłodzoną przynieść odpowiedź? Graf dał polecenie, abym tę skrzynię z pieczęcią czerwoną przyniósł do zamku i nakazał żenie, tobie, grafini, abyś nie ruszała pieczęci jego, ni kłódek u wieka, aż sam powróci. Bogdajbym skonała, jeśli rozumiem głos tego człowieka. Powtórz. Graf Kirkor. Wiem. A dlaczego skrzynię okutą i przysłaną w darze kazał mi chować aż do dnia sądnego zamkniętą? Mówił pan, bo ja tak każę. Nic więcej. Głupcze! Twoją głowę ciasną nosisz na karku w skorupie blaszanej, aby w niej wróble, jak w dziurawym garku, gniazda winęły. Skrzyni okowanej nie ruszać? Ha, w Kirkora podarku widzę nieufność, nie zaś wierną miłość. Ty podły chłopie. Balladyna do Gralona. Choć długa zażyłość łączy cię z panem, nie miałbyś odwagi ruszyć tej skrzyni. Chłopy, plagi czujesz na grzbiecie. Ale ja, małżonka, jeśli zechcę, gdyby mi szepnęła mucha, ha, gdyby cichego skowronka głosek podszepnął, otwórz, a od dzieła szatan odpędzał ognistymi skrzydły. Ty wiesz, ty podły służalcze obrzydły, że wola moja? Fini, ty chcesz pomnieć, mąż ma prawo, więc świadcza. O mi tam, mój Boże, gdybym ja była inna ciekawą, to, ale wy mnie nie znacie. Przysięgam, ja taka troskliwa, że nawet w ogrodzie po jabłka z drzewa upadłe nie sięgam. Jeśli mąż zechce, o chlebie i wodzie żyć będę. Zawsze wesoła, jak wrona na cudzym płocie. A nim teraz w złości, masz stary, oto złotówka czerwona, weź ją i przepij albo przegraj w kości i goń za panem. Powiedz, że go czekam z niecierpliwością, że łzy po nim ronię, że jedwabiami złotymi wywlekam szarfę dla niego. Gdzieś ty, Gralonie, odjechał pana? Nad Goplańskim Borze. Nie zatrzymywał się nigdzie po drodze? U pustelnika stanął w celi. Boże, u pustelnika? Mów, ja cię nagrodzę za każde słowo garścią złota. Ale chcę wiedzieć wszystko, rozumiesz? Wspaniale nagrodzę ciebie, ale mów otwarcie. Choćby co było okropnego, powiedz. W Boże przez głucho zarosły manowiec Pan jechał przodem na koniu Lamparcie, a my, gęsiora, jechali za panem. Wtem nagle pański koń dał w górę słupa, jakby się spotkał z ognistym szatanem. A pan graf z konia rzekł: w lesie trupa. I z konia zsiadł i krzyknął: za mną służba! I pieszo z mieczem pod wierzbę poskoczył. Na mchu trup leżał, a piersi mu toczył wianek żelaznych gadzin. Oho! To wróżba naszej wyprawy, rzekł graf. Oto leży przed nami ścierwo zabitego Tura. Ach! Dobra wróżba dla mężnych rycerzy, mówił graf Kirkor. My krzyknęli: hurra! I znowu na koń. Mówiłeś, Gralonie, że trup pod wierzbą, a na białym łonie trupa żelazne leżały gadziny? Na ścierwie Tura. Nieszczęśliwa łania. To był Tur samiec. Gdzie wierzba się kłania? Ponad strumieniem? Gdzie rosną maliny? Wszak tak? Tak, panie. Blisko starca chaty? Tak. I ty mówisz, że Tur rosochaty leżał pod wierzbą? Tak. Przysiąż. Dlaczego? Bo ja przysięgnę na szatana złego, że nie Tur, ale broń kłamstwa żelazem. Kostryn do Balladyny, dobywając miecza. Tego człowieka trzeba zabić. Trzeba! Kostryn napadając. Broń się! Gralon broniąc się. Co znaczy? Balladyna zdejmuje miecz ze ściany i zachodząc z tyłu zabija Gralona. Masz! O jasne nieba! Zbrodnia! Gralon kona. Grafini, napadliśmy razem na tego starca. Czy wiesz, co to znaczy? Wiem, o mój Boże! Ja biorę połowę twojego strachu, tajemnic, rozpaczy. Co teraz robić? Kostrynie! Mieć głowę. Koniec aktu 3.